מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ל"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן, גודלו בדפוס. די ערשטע שורה. די ברייתא זאגט אונז א מענטש האט גענומען אן אתרוג, האט עס אריינגעלייגט אין א מאלד. די אתרוג קומט אויס אין א פאני שעיפ, ועשאו כמין בריה אחרת. די אתרוג קומט יעצט ארויס ווי א צווייטע בריאה, זעט נישט אויס ווי אן אתרוג. זאגט די ברייתא, פסול זאלסטו וויסן דאס איז פסול. אמר רבא, קומט רבא און ער לייגט צו, לא שנו אלא כמין בריה אחרת. ווען איז דאס א פראבלעם גודלו בדפוס, ער לייגט עס אין א מאלד, ווען איז די מאלד א פראבלעם פאר מיין אתרוג? דאס איז נאר אויב עס זעט אויס אינגאנצן אנדערשט יעצט. אבל כברייתו, אויב אבער קומט ארויס נאכדעם וואס איך האב עס אריינגעלייגט אין די דפוס, זעט אויס ווייטער ווי אן אתרוג, כשר, בלייבט ער כשר. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש? כמין בריה אחרת תנן. די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, ווען איז עס א פראבלעם? ווען עס כמין בריה אחרת. אויב די מאלד איז די מאלד פון אן אתרוג, און ס'זעהט אויס ווייטער ווי אן אתרוג, וואס איז דא די גרויסע חידוש? אויף דעם דארף איך האבן רבא? אויף דעם קומט ער מחדש זיין? וואס קומט ער מחדש זיין? פשיטא. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא צריכא, דעבידא דפי דפי. וואס ער האט געטון דא, גענומען זיין אתרוג, האט עס אריינגעלייגט אין א מאלד, יעצט די מאלד איז ווייטער א סייז און א שעיפ פון אן אתרוג, נאר וואס ס'מאכט אזעלכע קריצן אינעווייניג אין זיין אתרוג. יעצט איך וואלט קען מיינען, אקעי, דו האסט דא געמאכט א אינטערעסאנטע זאך, רוב אתרוגים וואקסן נישט דעם וועג, האבן נישט די קריצן אינעווייניג, און פאר דעם וואלט איך געמיינט דאס איז א פסול'ן אתרוג. און אויף דעם זאגט רבא ניין, זאלסטו וויסן, ווי לאנג ער האט דעם שעיפ פונעם אתרוג, ס'זעהט אויס ווי אן אתרוג, אפילו ס'איז דא אביסל קרעצן דא אינעווייניג, מאכט עס נישט אויס, דאס איז נישט קיין בריאה חדשה, און פאר דעם איז דאס ווייטער א כשר'ן אתרוג. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר, האבן מיר געלערנט, אתרוג שנקבוהו עכברים, איך האב אן אתרוג וואס מייזלעך האבן אריינגעביסן אין דעם, איז אמר רב, קומט רב און ער זאגט, די הלכה פון דעם אתרוג, אין זה הדר. זאלסטו וויסן די סארט אתרוג, מייזלעך האבן אריינגעביסן אין דעם, אין זה הדר. יעצט לאמיר איינטייטשן וואס מיינט דאס אין זה הדר? ווי רש"י איז מסביר, הדר איז נישט קיין דין וואס איז נאר דעם ערשטן טאג יום טוב. אז איך גיי מאכן מיט עפעס א מצוה, איך זאג דעם אייבערשטנ'ס נאמען אויף דעם, איך מאך א ברכה מיט דעם, פעלט עס אויס זאל זיין הדר. ווי רש"י האט שוין געזאגט אנהייב פרק, זה קלי ואנוהו, איך מוז דא האבן א שיינע זאך. איז פאר דעם דאס נישט קיין דין אינעם ערשטן טאג, נאר יעדן טאג פון יום טוב מוז איך האבן א שיינע אתרוג, און פאר דעם אז איך האב דא עכברים, זיי האבן אריינגעביסן אין דעם די מייזלעך, קען איך נישט נוצן דעם אתרוג, אלע זיבן טעג איז דער אתרוג א פראבלעם, ווייל אין זה הדר, הדר איז א פראבלעם פון גאנץ יום טוב, קען איך נישט נוצן דעם אתרוג. פרעגט די גמרא איין מינוט. איני, לאמיר דיר פרעגן, איז דאס טאקע אזוי? לאמיר אנקוקן אזוי. והא ר' חנינא מטביל בה ונפיק בה. ר' חנינא האט געהאט אזא סארט אתרוג וואס מען האט נאך קיינמאל נישט געהאט געשאקלט דערמיט, און ער האט אריינגעביסן אין דעם, מטביל בה פריער פלעגט מען איינטונקען, ס'איז א לשון פון אכילה, האט אריינגעביסן אין זיין אתרוג, און שפעטער געגאנגען שאקלן מיט דעם אתרוג. פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס איז דאס די חילוק? רבי חנינא קומט מיט זיין אתרוג, אריינגעביסן אתרוג, און איז עס גאנגען ווייטער נוצן. דא האב איך מייזלעך האבן אריינגעביסן, זאגסט מיר ניין איך קען עס נישט ווייטער נוצן. וואס איז די חילוק? דא זאגסט מיר עס איז א פראבלעם אלע זיבן טעג, און רבי חנינא גייט טון אזא זאך. איז לכאורה איין מינוט, רב, עפעס שטימט דא נישט מיט דיר. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, ולר' חנינא קשיא מתניתין. קומט דא נישט פרעגן קיין קשיא ווי ר' חנינא'ס מעשה, ר' חנינא סתם האט נישט ריכטיג געטון, ווייל דאס שטימט נישט מיט די משנה, לאמיר קוקן די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, חסר כל שהוא איז פסול. א מענטש, נישט א מענטש, א אתרוג וואס האט באקומען א לאך, וחסר כל שהוא, ס'פעלט דא עפעס, איז א פסול'ע אתרוג זאגט מען די משנה. און אויב די משנה זאגט מיר אז חסר כל שהוא איז א פראבלעם, קען קומען ר' חנינא אריינבייסן זיין אתרוג, שפעטער גיין שאקלן לולב דערמיט? קען ער דאך זעכער נישט טון. איז ממילא קומסטו מיר פרעגן א קשיא אויף רב פון ר' חנינא? די גאנצע ר' חנינא איז אפגעפרעגט, די משנה קלאפט נישט מיט אים, וואס ער האט געטון טויגט זעכער נישט. איז קום נישט פרעגן קשיות פון ר' חנינא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. בשלמא מתניתין לר' חנינא לא קשיא. אין אמת'ן אריין קען איך פארענטפערן ר' חנינא וואס ער האט געטון און ס'שטימט יא מיט די משנה. פארוואס? כאן ביום טוב ראשון, כאן ביום טוב שני. זאגט ער זייער פשוט. די משנה מיט ר' חנינא האבן געהאט איין פראבלעם, די אתרוג פעלט דא א שטיקל, ס'איז חסר. יעצט די חסר מיינט נישט אז ס'נישט הדר, הדר איז עס, אבער איך האב א פראבלעם ס'פעלט דא א שטיק אינעם אתרוג. איז לאמיר אריינקלערן, ווען איז פעלן, ווען איז חסר א פראבלעם אין מיין אתרוג? האט ער געטענה'ט דאס איז נאר דעם ערשטן טאג. תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון. וואס מיינט ולקחתם? ולקח תם. ס'מוז זיין א לקיחה תמימה, ס'מוז זיין א גאנצע אתרוג, ס'טאר גארנישט פעלן אין דעם. ווען טאר גארנישט פעלן, דאס נאר דעם ערשטן טאג. די הינטערע טעג, צווייטן, דריטן, פערטן, פיפטן, זעקסטן, זיבטן, דעמאלטס איז נישט קיין שום פראבלעם מיט חסר. און פאר דעם וועל איך דיר זייער פארענטפערן. די ברייתא, די משנה וואס זאגט אונז, חסר כל שהוא איז א פראבלעם, רעדט מען פונעם ערשטן טאג, ווייל די ערשטע טאג מוז איך האבן א קיחה תמה, איך מוז האבן א גאנצע אתרוג. זאגט מיר די ברייתא, ס'פעלט דא עפעס, קענסט עס נישט גיין נוצן. מה שאין כן ר' חנינא, ער רעדט נישט אויפן ערשטן טאג, אוודאי די ערשטע טאג וואלט ער קיינמאל נישט געגאנגען אריינבייסן אינעם אתרוג, די הינטערע טעג, שאר ימים, דארטן קען ער אריינבייסן זיין אתרוג, ס'איז נישט קיין פראבלעם פון קיחה תמה, כ'מוז נישט האבן א גאנצע אתרוג. אויב אזוי, די צווייטע, דריטע, פערטע, פיפטע, זעקסטע, זיבטן טאג, אז ס'פעלט אביסל אינעם אתרוג, קיין פראבלעם פון הדר איז דאס נישט. וואס איז די פראבלעם? חסר? חסר איז נישט קיין פראבלעם דעם צווייטן טאג. און פאר דעם זאג איך דיר, די מעשה מיט ר' חנינא מיט די משנה, קלאפט זייער גוט. די משנה רעדט פונעם ערשטן טאג, א פראבלעם חסר איז אייביג דא דעמאלס. ר' חנינא האט אריינגעביסן, ס'איז דא חסר, אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל ער רעדט פון די אנדערע טעג פון יום טוב. נאר די ערשטע טאג האב איך א פראבלעם פון חסר, הינטערע טעג האב איך נישט. און פאר דעם ר' חנינא איז מסודר. און אויב אזוי אלא לרב קשיא, אויב אזוי קומט צוריק אונזערע קשיא פון רב. רב איז אונז געקומען זאגן אז איך האב אן אתרוג וואס מייז האבן אריינגעביסן, זאגט ער אז דאס טויגט נישט ס'איז נישט הדר, מען קען עס גאנץ יום טוב נישט נוצן, נישט די ערשטע טאג און נישט די הינטערע טעג, ווייל הדר איז א גאנץ יום טוב. פרעג איך דיר איין מינוט, ר' חנינא האט געטון די זעלבע זאך, ער האט געהאט אן אתרוג, האט ער אריינגעביסן און האט עס גענוצט, אקעי נישט די ערשטע טאג אבער די הינטערע טעג האט ער געטון אזוי. וואס איז די חילוק צווישן די מייז און די מענטש? און לכאורה רב איז אפגעפרעגט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך רב, זאגט רב ניין, שאני עכברים דמאיסי. איך בין דיר מסכים אז אוודאי דאס איז א פראבלעם. איך האב דא א פראבלעם פון חסר. ווען איז דאס א פראבלעם? דאס איז נאר די ערשטן טאג. הינטערע טעג איז חסר נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם האט רבי חנינא טאקע גוט געגעסן פון זיין אתרוג, ווייל זיין איינציגע פראבלעם איז חסר, חסר נישט קיין פראבלעם הינטערע טעג. הדר! פעלט א קליינע שטיקל נישט קיין פראבלעם אין הדר, די איינציגע פראבלעם וואס איז יא דא איז חסר, הדר נישט קיין פראבלעם. אבער זאלסטו וויסן די אתרוג וואס די מייז האבן געגעסן, דאס איז יא א פראבלעם פון הדר. פארוואס? ווייל ס'איז מיאוס, ס'איז עקלדיג. דו האסט דא אן אתרוג וואס מייזלעך האבן אריינגעביסן, דאס איז שוין יא עקלדיג, דאס פעלט, דאס פעלט אין הדר, און הדר איז א פראבלעם אין גאנץ יום טוב. קומט אויס אזוי, ווען איך האב דא אן אתרוג וואס א מייזל האט אריינגעביסן, גייט נישט אן צו ס'איז די ערשטע טאג צו ס'איז די הינטערע טעג, וויבאלד ס'איז א פראבלעם פון הדר, איז עס א פראבלעם א גאנץ יום טוב, גייט נישט אן צו ס'איז די ערשטע טאג אדער די הינטערע טעג, א פראבלעם אין הדר. אויב די מענטש האט אריינגעביסן, דא מאכט זיך א חילוק צווישן די ערשטע טאג מיט די הינטערע טעג. קיין חסרון אין הדר איז דאס נישט, וואס איז א מענטש? וואס איז דער פראבלעם? הדר נישט קיין פראבלעם, וואס איז יא די פראבלעם? די פראבלעם איז חסרון, ס'פעלט עפעס, ווען איז חסרון א פראבלעם? דאס איז נאר די ערשטע טאג, הינטערע טעג איז אלעס פיין. קומט אויס אז די מענטש האט אריינגעביסן, ערשטע טאג קען איך עס נישט נוצן, הינטערע טעג קען איך עס יא נוצן. א מייזל האט אריינגעביסן, קען איך עס קיינמאל נישט נוצן ווייל ס'איז א פראבלעם פון הדר. זאגט די גמרא אבער איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס טייטשן אויס די גמרא אביסל אנדערש. אמר רב, רב האט געזאגט, זה הדר, די אתרוג וואס די מייזלעך האבן אריינגעביסן אין דעם זאלסטו וויסן, דאס איז הדר, דאס בלייבט די הדר. ווי זע איך אז דאס בלייבט הדר, איינמאל דא אריינגעביסן, דהא ר' חנינא מטביל בה ונפיק בה, אזוי ווי איך זע ר' חנינא האט געטון, ער האט דאך אויך אריינגעביסן אין זיין אתרוג האט עס גענוצט, און פארדעם זאגט רב זאלסטו וויסן דאס איז יא הדר, אלס הדר האב איך דא נישט קיין שום פראבלעם. וואס איז אפשר יא די פראבלעם פון חסר? פיין חסר א פראבלעם די ערשטע טאג אבער נישט אנדערע טעג. אבער דערווייל זאגט ער די אתרוג וואס מייזלעך האבן אריינגעביסן איז אקעי, אזוי ווי איך זעה ר' חנינא איז אויך געטון אזא סארט זאך. פרעגט די גמרא איין מינוט ולר' חנינא קשיא מתניתין, ר' חנינא איז דאך סתם א פראבלעם, די משנה האט דאך געזאגט מען קען נישט פעלן עפעס אינעם אתרוג, ווי קען זיין ר' חנינא עסט יא פונעם אתרוג? ענטפערט די גמרא לא קשיא כאן ביום טוב ראשון כאן ביום טוב שני. אה, ס'ווענדט זיך, די משנה רעדט פון יום טוב ראשון, ר' חנינא רעדט פון יום טוב שני. און אויב אזוי קומט דא ארויס א ריזן חילוק. זאגט אזוי, אויב די מייזלעך האבן אריינגעביסן, זאגט ער זה הדר, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז נאך אלץ א פיינע שיינע אתרוג. אה, האסט א פראבלעם פון חסר? איז פיין, די ערשטן טאג קען איך עס נישט עסן, די הינטערע טעג קען איך עס עסן. קומט אויס, אז די מייזלעך האבן אריינגעביסן, ערשט טאג נישט, גאנצע יום טוב יא. לפי די ערשטע מאן דאמר פריער האבן געזאגט ניין, מייזלעך אריינגעביסן איז גאנץ יום טוב נישט גוט. און אויב די מענטש עסט אריין פון דעם איז די זעלבע הלכה, ערשטן טאג איז א פראבלעם, הינטערע טעג איז נישט קיין שום פראבלעם, און דאס האט מען געהאט לפי די ערשטע מאן דאמר אזוי. קומט אויס אבער לגבי די עסן פון די מייזלעך מאכט זיך א חילוק צווישן די ערשטע מאן דאמר צו די צווייטע מאן דאמר. איז געשטאנען די משנה אתרוג קטן, ווי גרויס אדער ווי קליין קען זיין די אתרוג קטן? האט מען געזאגט אזוי, מען געהאט א מחלוקת אויף דעם, ר' מאיר האט אונז געזאגט כאגוז, און שפעטער האט מען געהאט די צווייטע שיטה רבי יהודה האט געזאגט אזוי ווי א ביצה. איז אמר רפרם זאגט רפרם, אמר רפרם בר פפא כמחלוקת כאן, כך מחלוקת באבנים הקזולות. זאלסטו וויסן די זעלבע מחלוקת וואס מען האט דא געהאט וואס איז די מינימום שיעור פון א אתרוג, די זעלבע מחלוקת האט מען געהאט ביי די שטיינדלעך מיט דעם וואס מען ווישט זיך אפ. עס איז געווען אין אלטע צייט נישט געווען קיין בית הכסא פאפיר, וואס מען האט גענוצט געווען אזעלכע שטיינדלעך, פראבלעם איז די שטיינדלעך זענען דאך מוקצה, איז וועלכע סייז מעג איך יא נוצן אויף שבת? איז מען רעדט נישט דא פון טלטול, ווילאנג דא איז נישט קיין פראבלעם פון טלטול גיין טראגן פון א רשות צום צווייטן, נישט דאס גייט מען דא אריין, די ווארט איז די מוקצה חלק פון די שטיינדלעך, ווי קען איך עס גיין נוצן, וואס איז די שיעור וואס איך מעג נוצן שטיינדלעך, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז דו געדענקסט די מחלוקת דא ביי אתרוג, עסטו געדענקן די זעלבע שיעור איז אויך געווען ביי יענע שטיינדלעך די זעלבע שמועס דארטן. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, בשבת אויף שבת ג' אבנים הקזולות מותר להכניס לבית הכסא, דריי שטיינדלעך מעג איך ארייננעמען אין בית כסא, וכמה שיעורן וואס איז זייער שיעור? זעלבע מחלוקת ווי דא, ר' מאיר אומר כאגוז, אזוי ווי א ניסל, רבי יהודה אומר כביצה, און רבי יהודה זאגט אזוי ווי א ביצה, דאס הייסט, אז דו ווילסט פשוט געדענקען, נישט אז די צוויי מחלוקת'ן האבן א שייכות, נישט קיין שום שייכות נישט, נאר דו ווילסט דיך עפעס מעמארייזן די מחלוקת, זאג איך די מחלוקת קומט פאר אויף צוויי פלעצער, סיי ביי די מינימום שיעור פון אתרוג, און סיי די שיעור פון די שטיינדעלעך וואס איך מעג אריין אין בית כסא זיך אפצואווישן, ווי גרויס קענען זיי זיין? איז געשטאנען ווייטער אין משנה, ובגדול כדי שיכריז, האט מען געהאט א שאלה ווי גרויס דארף זיין, ווי גרויס קען זיין אן אתרוג, האט מען געהאט א מחלוקת, רבי יהודה געזאגט, ווי לאנג כ'קען האלטן צוויי אתרוגים אין איין האנט, רבי יוסי געזאגט, ס'גייט נישט אן ווי גרויס, אפילו דארפסט האבן צוויי הענט צו האלטן אן אתרוג איז דאס okay. די גמרא תניא, אמר רבי יוסי, מעשה ברבי עקיבא שבא לבית הכנסת, ואתרוגו על כתפו, אזא גרויסע אתרוג האט ער געהאט, איז ארייננעמענדיג אין בית מדרש האט ער געדארפט טראגן דעם אתרוג אויף זיין רוקן, פארשטייט זיך בשעת'ן שאקלען האט ער געדארפט האלטן די האנט, אבער אריינקומענדיג בית מדרש אזוי שווער איז געווען, איז געווען אויף זיין רוקן. זעסט דאך פון דארטן מעג נוצן א גרויסע אתרוג. אמר לו רבי יהודה, זאגט אים רבי יהודה, משם ראיה, וואס דו מיינסט פון יענע מעשה קענסטו ברענגען א ראיה, אף הם אמרו לו אין זה הדר. ווי רש"י צייכנט שוין אויס, רבי יהודה אליינס האט דאך נישט קיין פראבלעם פון הדר, נאר לפי דיך וואס דו האסט דאך יא א פראבלעם פון הדר, זאלסטו וויסן מ'האט אים טאקע געזאגט, ער איז אריינגעקומען מיט אזא ריזן אתרוג אויפן רוקן, זאלסט נישט מיינען געבליבן שטיל, די עולם האט אים געזאגט, אלא אזא גרויסע אתרוג, דאס איז נישט הדר. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, צו גיין ברענגען א מעשה און פון דעם ברענגען א ראיה, זאג איך ניין פון דארט האסט נישט קיין שום ראיה נישט. זאגט די הייליגע משנה, אין אוגדין את הלולב אלא במינו, דברי רבי יהודה. רבי יהודה זאגט ווען איך קום בינדן מיין לולב, מוז עס זיין ממינו. דאס הייסט איך מוז האבן עפעס פון די סארט פונעם לולב אליינס. איך קען נישט ברענגען עפעס א נייע סארט זאך און דאס נוצן. דארף נוצן די, למשל די בלעטער פונעם לולב, ווי אונז טוען מיר היינטיגע צייטן. מיט דעם זאל איך גיין בינדן די לולב. ס'מוז זיין עפעס פון די מין וואס איך האב שוין ממילא גענוצט אויפן סעט פונעם לולב. רבי מאיר אומר, ניין, אפילו בחוט, אפילו מיט עפעס א דינע שטריקל, אדער במשיחה איז אביסל א דיקערע שטריקל, דאס קען איך אויך נוצן. אמר רבי מאיר, זאגט רבי מאיר, מעשה באנשי ירושלים שהיו אוגדין את לולביהן בגמוניות של זהב, זיי האבן עס ארומגענומען מיט אזעלכע גאלדענע שטריקלעך, גאלדענע בענדלעך, האבן זיי געבינדן זייערע לולב די אנשי ירושלים. אמרו לו, האבן זיי אים געזאגט, אהא, זייער שיינע מעשה, אבער גיי נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן, ווייל במינו היו אוגדין אותו מלמטה. אונטער דעם האבן זיי געלייגט די נארמאלע מין, ס'הייסט ס'איז געווען די פלאץ ווי מ'כאפט עס אן, דארט ווי מ'שאקלט עס, דארט ווי די הענט גייען, דארט איז געווען נארמאל מיט לולב געבינדן, פון אויבן וואס איך דארף בכלל נישט בינדן מיין אתרוג, וואס איך דארף בכלל נישט בינדן מיין לולב, דארט האט מען געלייגט די גאלדענע בענדלעך, אבער די פלאץ וואס מ'מוז בינדן, ווי מ'האט געהאלטן, דארטן איז אוודאי געווען במינו. אמר רבא זאגט רבא, דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט מען דארף בינדן א לולב, זאגט ער אפילו בסיב ואפילו בעיקרא דדיקלא. זאלסטו וויסן וואס מען קען נוצן איז אפילו סיב, דאס זענען די אזעלכע שטריקן ווען דו קוקסט אויפן palm tree זעט מען אזעלכע שטריקלעך וואס וואקסן פון אונטן, דאס קען איך נוצן, ואפילו בעיקרא דדיקלא, אדער אפילו פונעם האלץ אליין פונעם דקל קען איך אפנעמען א שטיקל, שיילן און דין מאכן, קען איך דאס אויכעט נוצן. איי ס'זעט נישט אויס שיין אויף מיין לולב, אנדערע קאליר, ס'זעט בכלל out of place דא, זאגט נישט קיין שום פראבלעם, הדר האלט איך דאך נישט מ'דארף האבן, איז די איינציגע תכלית איז איך מוז בינדן, איז בינדן קענסטו טון ווילאנג דו בינדסט מיט עפעס א מין. ואמר רבא מאי טעמא דרבי יהודה פארוואס טאקע מוז עס זיין עפעס א חלק פון די מינים וואס ליגן שוין דא anyways? זאגט די גמרא ווייל קסבר לולב צריך אגד, וויבאלד האט געהאלטן אז א לולב צריך אגד, ווערט דאס א חלק פון די מצוה, ואי מייתי מנא אחרינא, הוה חמשה מיני. אויב גייסטו מיר יעצט ברענגען עפעס א נייע זאך, ברענגסט עפעס א שטריק, ברענגסט עפעס א צווייטע זאך, קומט אויס דו האסט דאך חמשה מינים, נישט ד' מינים. און פאר דעם זאגט ער, וויבאלד ס'איז א חלק פון די מצוה, קען איך נאר ברענגען א זאך וואס איז שוין ממילא דא, כדי אויפצומאכן און זיכער צו זיין אז איך לייג נישט צו נאך עפעס א מין דא. ואמר רבא זאגט רבא, מנא אמינא לה דסיב ועיקרא דדיקלא מינא דלולבא הוא, ווי ווייס איך בכלל אז די סיב די שטריק פון אונטן, אדער די שטיקל האלץ פון אונטן פונעם בוים דאס איז אויך א חלק פונעם לולב? זאגט ער אזוי, דתניא ווייל אין פסוק שטייט בסוכות תשבו, זאגט ער וואס הייסט בסוכה, די תורה זאגט נישט ווי די סוכה איז ווי די סכך דארף אויסזען, נאר סוכה של כל דבר דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר ס'גייט נישט גרויס אן וויאזוי ס'זעט אויס, ווילאנג דו זיצט אין דיין סוכה, דו האסט סכך העכער דיך איז דאס okay. רבי יהודה זאגט ניין, אין סוכה נוהגת אלא בד' מינים שבלולב. וואס איך קען נוצן איז נאר די ד' מינים שבלולב. ס'מוז זיין פון עפעס פון דעם די סכך, מ'רעדט נישט פון די ווענט, די סכך מוז זיין עפעס פון די ד' מינים, און איך וועל דיך אויפווייזן, ווי ווייס איך? זאגט אזוי, והדין נתון, ס'איז א קל וחומר, ומה לולב שאין נוהג בלילות כבימים, מה דאך א לולב, וואס איז אין נוהג בלילות כבימים, ווען שאקל איך לולב? ולקחתם לכם ביום הראשון, בייטאג, ביינאכט קען איך נישט שאקלן, און אינו נוהג אלא בארבעה מינים, נאך אלץ זאגט מיר די תורה א תנאי, וועלכע זאך קען איך נוצן, נאר ד' מינים. סוכה שנוהגת בלילות כבימים, אינו דין שלא תהא אלא בארבעה מינין, איז דאס נישט אוודאי און אוודאי א זאך וואס איך דארף האבן גאנץ יום טוב, אוודאי און אוודאי מוז עס זיין פון די ד' מינים, פארדעם קומט אויס ווען דו מאכסט דא דיין סכך, מאך זיכער דו נוצט ד' מינים. אמרו לו, זיי האבן געזאגט, ניין, די קל וחומר טויגט נישט, כל דין שאתה דן תחילתו להחמיר וסופו להקל אינו דין. אונז ווייסן מיר א כלל, אויב גייסטו מאכן א קל וחומר, און די קל וחומר אליינס קאסט מיך א קולא, דאס איז נישט קיין קל וחומר. פארוואס? ווייל דו זאגסט מיר יעצט, מתוך הקל וחומר ווייס איך יעצט די סכך מוז זיין איינע פון די ד' מינים. קומט אבער אויס, לא מצא ארבעת מינין, אויב טרעפט מען נישט קיין ד' מינים, איך האב אלע אנדערע האלצער, אלעס אנדערע האב איך, אבער די העלץ וואס איך האב דא פאר מיך, זאכן וואס איך וויל נוצן פאר סכך, איז נישט די ד' מינים סארט. איז ווייטער, יהא יושב ובטל, גייט יעצט פשוט נישט גיין מאכן א סוכה, והתורה אמרה בסוכות תשבו שבעת ימים, די תורה זאגט פשוט בסוכות, די תורה זאגט נישט ווי עס דארף אויסזען, ווילסטו מיר מאכן א חומרא און זאגן ס'מוז זיין פון ד' מינים, דאס הייסט ווען איך האב נישט קיין ד' מינים בין איך פטור מן הסוכה, אזוי קומט אויס פון א קל וחומר, דאס הייסט דיין קל וחומר מאכט מיר א קולא, און דאס איז די כלל, א קל וחומר וואס מאכט א קולא, קען נישט זיין קיין גוטע קל וחומר. און וועגן דעם זאגט ער, והתורה אמרה בסוכות תשבו שבעת ימים, סוכה של כל דבר. וכן בעזרא אומר, און אין עזרא, אין ספר עזרא זעה איך אויך א פסוק וואס מען געבויט דארטן א סוכה שטייט דארטן, צאו ההר, גייטס ארויס צו די בערג, והביאו עלי זית, ועלי עץ שמן, ועלי הדס, ועלי תמרים, ועלי עץ עבות, לעשות כסוכות ככתוב. זעה איך דאך דארטן, מען האט גענוצט אנדערע זאכן אויכעט, מען האט גענוצט דארטן עלי זית, עלי עץ שמן, דאס איז נישט קיין ביימער וואס מען האט גענוצט פאר ד' מינים. און איך זעה נאך אלץ מ'האט דאס גענוצט צו גיין מאכן א סוכה. זעהסט דאך קלאר, דאס וואס דו קומסט דא זאגן אז איך קען נאר מאכן א סוכה מיט א זאך פון ד' מינים, דאס איז א אפגעפרעגטע זאך. יעצט פון רבי יהודה, וואס גייט ער טון? נו, איך האב דאך דעם פסוק דא. זאגט די גמרא ניין, רבי יהודה סבר הני לדפנות. דאס איז נאר געווען לדפנות. עלי זית, עלי עץ שמן, דאס איז געווען פאר די ווענט. אבער עלי הדס, עלי תמרים ועלי עץ עבות, דאס איז געווען לסכך. זעה איך דאך יא מ'האט גענוצט ד' מינים. איז אינטערעסאנט צו באמערקן עלי הדס מיט עלי עץ עבות איז דאך די זעלבע. האב שוין געהאט געענטפערט עלי הדס מיינט הדס שוטה. אויב ס'איז הדס שוטה לכאורה ווי קען איך עס דא גיין נוצן? און אויף דעם זאגט ער יא, וויבאלד מ'האט עס גענוצט פשוט אלס עקסטרעס צוצולייגן. אקעי. אבער על כל פנים זעה איך דא ווייטער וואס מ'האט גענוצט איז געווען זאכן וואס מ'האט גענוצט דווקא וואס איז געווען גוט פאר ד' מינים. און אויב אזוי זעה איך דאך ווייטער האלט ער ביי זיינס. זאלסטו וויסן, ווען איך מאך א סוכה, ווען איך גיי מאכן סכך, מוז עס זיין עפעס פון ד' מינים. יעצט וואס האט עס מיט אונז די גאנצע זאך? אונז ווילן דאך נאר אויפווייזן אז איך קען נוצן די עיקרא דדיקלא, איך קען נוצן די שטריק פון אונטן, וואס האט עס מיט אונז? זאגט די גמרא יא, יעצט וואס איך ווייס ווי מיין סכך דארף אויסזען, די סכך דארף זיין פון עפעס וואס איז ראוי צו זיין די ד' מינים, ותנן אונז האבן דאך אויך אבער געלערנט מסככין בנסרים דברי רבי יהודה, אז רבי יהודה האלט מען קען נוצן נסרים ברעטער קען איך נוצן פאר סכך, ווי אזוי קען איך צוקומען צו ברעטער? אלמא איז דאך קלאר סיב ועיקרא דדיקלא מינה דלולבא הוא שמע מינה אז דו זאגסט מיר דו געסט מיר א פונקטליכע ליסט וואס איך קען נוצן און פון דעם דארף איך מאכן א ברעט ווי קען זיין איך מאך א ברעט וואס פון דעם לולב קען איך מאכן א ברעט פון די ערבות פון הדסים קען איך מאכן א ברעט אוודאי נישט נאר וואס מוז מען רעדן פון די trunk פון אונטן נישט פון אויבן, פון אונטער חלק. זעה איך ראיה פון דא אז די אונטער חלק האט אויך א נאמען, דאס איז אויך א חלק פון דעם, און פון דעם זאג איך דיר ווען דו קומסט בינדן א לולב, קענסטו עס בינדן, עיקרא דדיקלא, קענסט עס נוצן מיט די שטריק פון אונטן, דאס איז אלעס א חלק פונעם לולב, און פון דעם מעג מען דאס אויך נוצן. ווען דו קומסט בינדן, נוץ נישט קיין צווייטע זאך זאגט רבי יהודה, אבער דאס קען איך נוצן, ווייל דאס איז א חלק פונעם לולב.